Meunyoe tanyoe hana tacok péng lé bak sipa-i, dayah atau meusikula pakiban, tanyong meunoe kan. Oleh nyan droeneuh neutanyong peue langkah nyang tapeubuet. Iji lôn, uroe nyoe di Aceh nyan nyang harôh jeulaih lé, droeneuh ka jeulaih, lôn teupeue dan dari haba droeneuh peugah haba. Ilôn kan hanjeuet lôn huköm batin droeneuh, tapi lahé droeneuh nyoe neupeugah di Teungku Moto Krok. Peunyakét nyang paleng rayeuk adalah pengkhianat. Hai sarong jaroe gaki sipa-i. Lalu nyan poin nyang keudua neupeugah perjuangan Aceh Merdeka nyoe kon jak rupah partai, jak peugöt partai atau jak peugöt politik, nyan ka jeulaih. Nyan jroh that. Bunoe aneuk beu, aneuk nanggroe geutanyong lagèe nyan. Kiban han tacok péng teuma ata sipa-i, ijok keu dayah, ijok rumoh sikula kan. Jadi nyoe lôn cuba meunoe, nyoe sesuai dengan ileumèe lôn dan pemahaman lôn serta wawasan lôn. Eunteuk begitu lôn jaweueb nyoe, meunyoe droeneuh hana puaih, hana masalah bagi lôn. Tetapi nyoe kan tanyoe ta-sharing, arti jih kon lôn jak gurui droeneuh. Kon bahwa nyan beutôi 100%, nyan sesuai ngon ileumèe geutanyoe. Sabab watèe tanyoe tamuhujah lagèe nyoe, tadiskusi, nyang teujeuet, nyang gèt-gèt jeuet neucok meunurot ileumèe droeneuh. Tapi nyang lôn peugah nyoe, nyang droeneuh peugah nyan 1000% beutôi meunurot droeneuh. 1000% lôn peugah beutôi meunurot lôn. Tetapi kiban tapeubeutôi nyang seusunggoh jih, harôh tamumat ngon huköm negara Aceh, status Aceh. Meunyoe awak sipa-i mumat ngon NKRI harga mati. Jadi peue nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe mamandum, meunyoe dimumat ngon NKRI harga mati, nyoe mamandum 1000% salah. Nyoe geutanyoe tamumat huköm negara Aceh. Supaya nyoe nyak jeulaih ilèe. Sabab bèk tadiskusi geutanyoe, eunteuk dawa hana mupeue, dasar mumat jih hana jeulaih. Meunyoe ureueng Aceh, ureueng beuh kon bansa. Meunyoe ureueng Aceh lahé di Aceh, peu keu Jawa jih, peu keu Batak jih, peu keu Cina jih, peu keu ureueng Aceh asli. Meunyoe ka dimeungaku droe suku, menjadi suku Aceh bangsa Indonesia, nyang geutanyoe peugah nyoe mamandum salah. Pakon awaknyan dimumat ngon huköm Pancasila, Undang Dasar 45 dan NKRI harga mati dan Bhinneka Tunggal Ika, nyan kheun peuet boh pilar. Ata lôn peujeulaih nyoe supaya ureueng Aceh nyoe bèk meuraba-raba. Bèk treuk kheun keu lôn nyang ka benci keu ulama, ka geujak peupeucah beulah bansa. Beutôi nyang jipeugah, beutôi, hana salah. Meunurot dasar huköm penjajah, dasar huköm Indonesia. 1000% beutôi ata lôn peugah meunyoe tamumat ngon huköm Aceh Merdeka. Ata dua boh keupeuntengan nyang cukup rayeuk di Aceh nyan nyang ureueng Aceh uroe nyoe hana geupeugöt kajian, hana geumeurunoe. Sabab ilôn dak diphok ulèe-ulèe keu tujoh boh, ditimbak ulèe meuseu 1000 boh jeuet, meunan cit awak Aceh Merdeka laén, teutap tanyoe Aceh Merdeka. Peureuté lagèe Jokowi uroe nyoe, jih sidroe presiden Indonesia. Beuneutimbak jih beureutoh ulèe-ulèe 1000 boh jih teutap Indonesia harga mati, NKRI harga mati. Cit lagèe nyan konsekuensi tameuudép. Meunan cit awak Belanda, meunan cit awak Belgia, meunan cit awak Amerika. Bak tapoh beu-tapoh-poh awak nyan teutap Amerika. Karena di meunanggroe, di meuudép dan cinta jih keupada nanggroe droe. Man uroe nyoe, pakon lôn hana lôn jaweueb laju droeneuh teuma nyoe. Karena watèe lôn jaweueb eunteuk, meunyoe droeneuh neumumat ngon logika sehat ngon peurasaan, nyoe bahaya. Sabab jih harôh tamumat ngon huköm. Meunyoe neucerita Aceh Merdeka, tanyoe harôh tacerita teuntang huköm Aceh Merdeka, Aceh Islam nyan. Meunyoe droeneuh ureueng Indonesia, harôh neumumat ngon huköm Indonesia. Jadi bèk meuteum lakèe meu'ah. Na rakan geutanyoe ureueng Aceh geuglub bak grup peukara pilkada. Grup-grup nyang cerita gubernur. Nyan bèk tatamong geutanyoe inan, hana iteumé deungoe haba geutanyoe. Iji teungoh dikarat kiban cara beumeunang pilkada. Nyan lôn peusan bak ureueng Aceh Merdeka, bèk jak bantah-bantah haba awak peuteupat pilkada. Eunteuk dawa hana meupeue. Dak beutapoh maté pih awaknyan pilkada cit. Dianggap nyan jalan untuk menuju kekuasaan di miyueb peurintah Jawa, peurintah Jakarta. Nyoe penting. Ha. Dan di awak-awak nyang hana seunang Aceh Merdeka, bèk tamong lam grup nyoe, sabab nyang jipeugah mandum salah. Geutanyoe nyang beutôi Aceh Merdeka, dak beuditek-tek di Aceh Merdeka. Sabab nyan keuyakinan. Ha, jadi nyoe harôh jeulaih lé. Meunyoe nyoe hana jeulaih, eunteuk dawa, dawa buta. Ijih peugah leumo, dia dah peugah keubeue. Ha, jadi ketika dasar meuneumat nyoe hana jeulaih, dak barangkapat jih, contoh maksud. Beudôh awak Kristen jipeugah Baibel paleng beutôi. Karena nyan pih kitab Allah cit, ata geubeuteun lé Allah cit peugah. Hai Injil. Beudôh geutanyoe ata Quran na peugah. Kan prang, kena terjadi perang salib nyang perang Romawi kuno di watèe Malaga, ipat. Di nanggroe Spanyol uroe nyoe. Sampai uroe nyoe kekuatan Islam di daerah Malaga, di watèe Malaga nyan biasa lalu nyan rab toe ngon perbatasan Portugal. Nah, jadi sinan ka habéh Islam uroe nyoe. Ka dikuasai lé Kristen. Jadi, peue nyang neutanyong lé droeneuh Moto Krok nyang ulôn peumulia, karena droeneuh na beujiwa Aceh Merdeka. Hana dawa ngon lôn, tapi meunyoe itanyong lé ureueng nyang hana geudoh Aceh Merdeka, nyan pasti dawa ngon lôn. Meunyoe tanyong peue langkah droeneuh nyang paleng gét uroe nyoe, phon ilèe. Meunyoe tanyong bak lôn, watèe geutanyoe harôh tapeubeda ngon watèe sipa-i. Suboh di Malaya poh padum. Seutôt lagèe cara Malaya, tanyoe tapeucepat sijeuem. Nyan tanyong bak lôn, langkah nyang paleng gét. Keudua, mamandum ureueng Aceh Merdeka beuteudeung jamaah. Jamaah Maghrib, jamaah Isya, lheueh seumayang Isya, jak rata gampông jak baca kurja. Beu plueng peunyakét nyan. Nyan ka beujuang. Keupeue lôn hana lé bloe budé bak ureueng Aceh, keupeue budé? Sabab ipa-i pih imè budé, ipa-i kantô ipeuduek. Ka hana jak peuduek bak binéh jalan, hana ipeuduek lam meuseujid, hana ipeuduek lam meunasah, hana ipeuduek lam dayah. Pakon di meuseujid, di dayah, di meunasah hana lé peugah Aceh Merdeka. Budé sipa-i tan, sipa-i pih hana iduek inan. Pakon kaya geuh? Nyan masalah jih ulèe bunoe kan? Peumahaman nyang lôn peugah dasar bunoe. Beutapeugah that Aceh Merdeka bak ureueng nyan han geupeugah. Karena memang hana lam ulèe geuh. Sabab di dayah, di meuseujid, di dayah, di meuseujid, di meunasah, hana ipeuduek budé ipa-i dan hana ijak ipa-i keunan. Hai teuntra ipa-i. Pakon hana geupeugah lé, pakon geutanyoe tapeugah. Lam warong kupi tapeugah. Karena memang lam ulèe that nyan. Nyan saboh, watèe lé. Keudua, beuteudeung jamaah. Keulhèe, beuteudeung Baitul Mal seluruh gampông di Aceh nyan, Teungku Moto Krok. Geutanyoe tapeudeueng Baitul Mal nyan, untuk tapeuteupat lapan boh sinef nyan di dalam Al-Quran nyang geupeutrang lé Allah. Na hak aneuk yatim, kaum duafa, hak inong balèe, hak teungku imum inan geukheun hak amil, hak fisabilillah, hak untuk tamuprang di jalan Allah, geukheun hak fisabilillah. Di sinan tapeuteupat kiban aneuk miet jak beuet. Aneuk miet jak beuet na hak cit dalam Islam. Geukheun ureueng meudagang jameun na teuh, nyan jak beuet. Uroe nyoe meunyoe tanyong bak lôn, di meunasah nyan seluruh gampông di gampông nyan tapeugèt lagèe dayah, peugèt lé awak nyoe peugèt dayah. Teuma tanyoe bèk tabisnis. Ngon Baitul nyan, nyan tapeuudép dayah nyan, supaya teungku imum watèe geupeurunoe geutanyoe hana lé geujak u blang, hana lé geujak u, hana lé geujak mita raseuki. Ka tabiayai deungon sistem manajemen Baitul Mal. Nyan tanyong langkah nyang paleng gét uroe nyoe. Dan ngon camat, ngon meunyoe keuchik gampông nyan lheueh tapeuingat hana geupatéh, bèk peugah haba. Gantoe keuchik nyan, beujeuet taboh keuchik geutanyoe. Pakon han jeuet? Camat nyan tategur, sabab camat nyan hana rhik langèe jih, dari gampông nyan jih teubiet kan, ijak u kantô kan. Meunan cit teungku-teungku nyang kantor urusan agama nyang jak peugati-gati ureueng. Gobnyan geupeugati ureueng huköm Islam, teutapi tunduk dan patuh di bawah peurintah Jawa. Nyan tapeuingat keu cit. Meunyoe nyan ka tapeujak dari jameun, Aceh ka merdeka seubeutôi jih. Di dayah, di meuseujid, di meunasah peugah Aceh merdeka. Peukara ibeudôh budé, ibeudôh ipa-i jak timbak keunoe, soe timbak? Watèe deuh jih hana tapeugah lé, meunan ijak-jak keudroe. Keupeudeh lawan ureueng pungo, nyan sidang cit ureueng pungo. Kiban jeuet keu ureueng pungo hai cu-cu, icu nanggroe geutanyoe, iapoh ureueng Aceh, ha ureueng hana jeulaih. Meunyoe ureueng kon ureueng pungo, hana iapoh ureueng i. Hana iarupah nanggroe gob na nanggroe droe. Peue watèe tapeugah lagèe na salah? Hana, sabab hana ureueng Aceh geumè budé, geumè parang, jak cok Jawa, hana kan? Lôn kalon lôn deungoe awak Aceh jak u Jakarta nyan, paléng jak mukat mi, mukat mi Aceh, mukat meunyoe, mukat jih, mukat sayur. Meuteumé péng 200 ribèe, bloe silop Jepang saboh, putôh silop ka habéh péng. Hana meurampok pih awak tanyoe, meunyoe deuh, ngui babah lom. Ka kheun na sidroe-droe, biasalah kehidupan manusia hana tatu'oh. Terjerumus dengan hal-hal yang negatif, nyan biasa. Tapi mayoritas bansa Aceh gohlom pernah ya rupah nanggroe gob. Kalon pernah jak meurampok. Nyoe peuingat droeneuh. Jipai nyan imé M16 watée woe 16 M, jak meurampok. Baru jih leumo bak binéh jalan di éh. Kaméng bak binéh jalan di éh. Uroe nyoe payah peugah, payah tapeugah uroe. Untông asée hana uroe asée. Yub rumoh éh. Yub krom. Sabab ilôn ka rumoh beuton, sabab rumoh Aceh. Nyan beuneuteupeu lé droeneuh inoe. Jadi meunyoe ureuëng Aceh Merdeka jamaah Maghrib hana teudong, jamaah Suboh hana teudong, jamaah Insya hana teudong, takheun Luhô ngon Asa bék lé sabab ureuëng gabuek keureuja. Geujak u blang, geujak keunoe, geujak keudeh kan. Nyan di blang mantong inoe hana lé rangkang lôn kalon. Ka gleh hana lé rangkang. Jameun ubit-ubit lôn. Hai lôn karab 60 umu. Rata-rata blang na rangkang. Neuteupeue keupeue rangkang nyan? Phon bak geuduek geupajoh teumon ie geuh. Geujieb kupi geucok paih saboh geupajoh. Óh lheueh nyan geupinah ie geucok uduk, peukheun geucok ie seumbahyang. Geuseumbahyang bak rangkang nyan. Uroe nyoe hana lé. Hana lé ureuëng seumbahyang di blang uroe nyoe. Karena meurangkang pih tan lé. Nyan lôn trok keunan lôn teliti, lôn peugét kajian. Pakon uroe nyoe ureuëng Aceh hana lé peugét rangkang di blang. Karena phon ilée nyan hana seumbahyang lé. Nyan peungaruh peunjajah. Oh, na awak kamoe toe meuseujid rumoh ureuëng blang meukeupeu nak peugét rangkang. Hana masalah. Oke. Manyang bak teungoh blang deh. Lagée contoh lagée blang peukheun nyan, blang teupi raya. Kon cukup mak-mak eh. Teugohlom trok u Beureunuen meuseujid. Meunan cit di Meureudu. Rata blang. Uroe nyoe blang nyan ka habéh peugét keu toko dum. Bacut-bacut ka gadôh blang. Maka terkikislah jiwa dan seumangat Islam ureuëng Aceh di blang mantong hana lé. Gara-gara peunjajah. Ci neutengok jaroe sigoe na uroe nyoe awak Aceh Merdeka peudong jamaah suboh. Bék tapeugah keu gob ilée. Deungon ka teudong jamaah suboh, teudong jamaah maghrib, teudong jamaah insya, pakon lôn peugah ata malam, uroe hana tapeugah sabab ureuëng geujak mita raseuki, geujak ék u, geujak ék pineung keudroe geuh. Meunyoe Jawa nyan ngon peugawée jih, ngon lamiet-lamiet jih, nyan hana lé tapeugah geutanyoe, sabab awaknyan mita péng ngon gaji. Ijak u kantô jih, peue tapeugah lom si kafé nyan keu lôn. Oh, ma ka neupeukafé ureuëng, hana, nyoe urusan lôn ngon Allah. Ka hana lôn. Meunyoe droeneuh kon kafé, bék beungéh keu droen. Peue beungéh droeneuh keu lôn? Lôn kheun, lôn peutanggong jaweueb ngon Allah. Sabab awaknyan hana ipeudong huköm Allah, iseumbahyang bak babah hai. Karena iseumbahyang nyan ka jeuet keu alat antibiotik, watée sakét ulée iseumbahyang. Watée meuseue haji, jak haji, bui ceumeucue. I kantô nyang mandum pencuri tujoh. Pane kaya meuhana ceumeucue. Pane moto mewah, rumoh mewah, inong leuhie keudeh. Ija peukheun seubatu meugantoe-gantoe, tas meugantoe-gantoe, gaji 3 juta. Siteungoh buleuen pajoh ka habéh, hana meutrok sibuleuen. Kiban cara ureuëng ka kaya raya, nek-nek kaya. Nyan moto plat merah ata raya diduek. Ureuëng maté hana urusan jih, ureuëng timbak hana urusan, prang Aceh hana urusan jih. Urusan deungoe mantong singoh ka trok tiket jak u Jakarta, jak duek-duek ngon kafé keudeh, ngon kafé Jawa kan. Ha, uma ka neukheun keu gob kafé, mampu na kupakée abah kah teuma. Keu kah bék kakheun, bék kakheun. Keu peutupat droe keu lôn, hablum minallah lôn ngon Allah. Nyan saboh. Oh, menyangkut dengan peue nyang harôh tapeulaku uroe nyoe. Deungon nyan mantong ka neupeulaku, neusyiarkan keukuatan peujuangan Islam bunoe nyang geukheun nyang meunuju fisabilillah, jihad dan syahid dalam jiwa dan seumangat droe demi amar ma'ruf nahi mungkar untuk tapeujak kedaulatan, kon kedaulatan manusia, kedaulatan Allah nyang tapeudong di Aceh nyan. Sedangkan nanggroe demokrasi nyan kedaulatan manusia nyang hana tunduk patuh di bawah peurintah Allah. Karena jih hana jimumat ngon Quran, sabab jimumat ngon karangan Soekarno. Pancasila nyan karangan Soekarno, Teungku. Nyan kon kalam Allah, kon kitab Allah nyan, kon firman Allah, nampung. Ma uroe nyoe nyang ureuëng-ureuëng geupeuteungku-teungku droe ka geujak seutôt Pancasila, urusan nyan. Dan geutanyoe bék na peukeuramat ureuëng nyang syirik ngon treuk. Bék na com-com jaroe jih, keupeue na com, neucom jaroe ma mantong ngon jaroe ayah. Neuuem ma mantong bék na uem teungku nyan. Urusan. Peue meunyoe hana neuuem teungku nyan berarti hanjeuet tamong lam syeuruga droeneuh? Peue ureuëng nyan nyang jamin droeneuh tamong syeuruga? Peue ureuëng mukmin seujati di Aceh nyan yub tapak teungku nyan syeuruga peue? Nyoe ka kreueh that lôn peugah haba tu. Peue meunyoe bang kana dayah awaknyan ka jijamin lam gampông nyan jih tamong lam syeuruga peue? Sampai neuteumah-teumah keudeh. Sedangkan tiep uroe meungon ngon penjajah jih. Kiban cara Aceh bék cumeh. Ipeugét pernyataan pileg damai, pilkada damai, nyoe damai, mandum damai. Ijih hana ibi eumpeuen lé Jawa nyan, ibi moto mewah, dayah mewah, neupeue mewah. Laén hana. Peue teuma langkah geutanyoe, peusaboh droe banmandum peujuang Aceh peudong jamaah ilée. Óh lheueh bék peugah haba ngon lamiet-lamiet kafé nyan. Nampak? Bék peugah haba. Nyang hana peugah haba, maté aneuk bék neujak. Harus berlaku hukum sosial keu jih. Nyoe buleuen Maulud, imé bu Maulud pajoh keudroe, bék pajoh. Sabab harta nyang dimita lé jih harta rampok. Ibantu penjajah, irampok geutanyoe, dipoh geutanyoe, ijak bloe, lagée geupeugah Teungku Amir, wak ka bloe eungkot lé beuh. Pane péng icok neubloe eungkot, pane tanyong Teungku Amir nyoe, Teungku Ayam. Peue na meurampok? Oh, kon lôn, lôn supir moto. Oh, jeuet. Man bék pajoh bu Maulud nyang cok sipak lam paya. Na uroe nyoe. Kok hanjeuet lagée nyan tanyoe gata, oh, meunyoe nyan nyoe bék gata. Ya, EU mantong na peugah Aceh Merdeka. EU mantong nyang muka paih-paih, muka beurbokong asoe inan duek inan meuratéb-ratéb mantong. Enteuk trok teungku nyang meungon-meungon ngon awak Indonesia nyan lakée syeuruga bak nyan. Ku neubi jaminan syeuruga saboh, bi surat saboh. Mé ié yue rajah bak nyan, jieb ié nyan jok. Droeneuh bék dijép lé ié mon. Óh droe bloe jeurege limong boh ya yue rajah ié mantong. Lam Islam nyang lôn beuet hana rajah ié. Hana. Nyan cara Hindu. Empat. Ya tipek-tipek ija putéh bak kuburan. Nyan cara Hindu. Nyak peukeuramat-keuramat bak kayée rayeuk. Nyan cara Hindu. Menyangkut deungon su-eu aneuk peue bunoe, aneuk nanggroe. Tanyong lagée nyan. Man peue hanjeuet tacok péng ijok lé peumeurintah keu dayah, keu pesantren lah, keu mau sikula. Ateueh nan para peujuang Aceh Merdeka, ateueh nan bansa Aceh hanjeuet keureuja saban. Bék lé péng, meutapeugah haba hanjeuet. Peue meunyoe hana ijok lé jih, contoh lagée Belanda hana ijok keu dayah di Aceh nyan. Belanda nyan hana berafiliasi, hana berkolaborasi, hana keureuja saban ngon peujuang Aceh. Mantong lahé tanyoe lagoe nyoe. Mantong jeuet tajak beuet lagoe, mantong jeuet tabeuet lagoe. Geumuprang meureutoh-toh geumuprang ngon Belanda. Meunyoe na uroe nyoe jak peugah ata ijok nyan, nyan pih ata ijok nyan ata nanggroe tanyoe rampok memang. Tapi ka meukaleueng ngon jaroe jih, berarti ka icok lé jih, ka ireupah lé jih, berarti jih peurampok. Meunyoe soe nyang teurimong bantuan Indonesia di Aceh nyan, berarti bagian daripada kong kali kong ikheun nyang bahasa Lawét nyoe. Nyan bagian siduek keudroe, siplah bajoe, sikat taloe. Nyan pancuri tujoh cit. Sabab ka tateurimong péng pencuri. Keutika droeneuh na pencuri di Ceumeucue, peu keuh icue di Papua, peu keuh icue di Aceh, ijok péng keu droeneuh, berarti droeneuh bagian daripada pencuri. Nyan cara seumiké bangai lôn lah. Peu keuh BLT, peu keuh PKH, peu keuh nyoe, peu keuh jih, meunyoe ka neuteurimong ata nyan droeneuh nyan, payah neubeuet lagi lé. Jeuet neuteurimong pat. Droeneuh sempurnakan badan droeneuh, fisik droeneuh. Meucapiek teuh mantong, buta mantong, hanjeuet tateurimong bak gob nyang hana jeulaih. Peulom droeneuh sempurna. Jeuet neumat catok, jeuet neumat parang, neujak ceumeucah, neupula bak timoh, neupula nyoe, neupula jih, neumeugoe. Sabab sumber udeb manusia dari peuet boh sumber. Dari peuet boh. Dari ie, dari apui, dari tanoh, ha, dari angén. Watée geutanyoe ka geupeuudeb lé Allah dari peuet boh sumber nyan, tameuudeb ngon peuet boh sumber nyan cit. Tapeu-utang tanoh deungon tapula aneuk timon. Itimoh boh timon. Tapeu-utang tanoh, tatanom aneuk jagong, itimoh boh jagong. Tapeu-utang tanoh, tapula aneuk padi, pula itimoh padi. Nyang neujak peu-utang Jawa nyan peurusan, nyang neujak teurimong bak Jawa nyan peurusan, sedangkan jih pencuri tujoh dan penjajah. Na utak apa hana? Dan bukti jih, nyan indatu geutanyoe hana meuurusan sapeue ngon penjajah Belanda, ngon penjajah Jepang, ngon penjajah Perancis, apa kheun Portugis. Phon Portugis, óh lheueh nyan Belanda, óh lheueh nyan Jepang. Uroe nyoe meunyoe na bijéh-bijéh Aceh nyang teurimong bantuan dari penjajah nyang bagian daripada penjajah jih hana daya dan upaya dimudeb droe dari peuet boh sumber nyang geupeugét lé Allah bunoe. Na jeulaih? Bèk neuk peugah alasan, nyan ata geutanyoe icok, berarti ka beutôi jeuet cit. Ibeudôh pancuri tamong lam rumoh geutanyoe, icue barang geutanyoe, ijok keu droeneuh lom. Na sah apa hana? Malah droe-droeneuh jeuet keu bangai. Atra droeneuh dicok, ijok keu droeneuh lom. Ibeudôh sipa-i nyan dicue atra ureuëng Aceh, ijok keu ureuëng Aceh.